Ya. Hoy les voy a mostrar cómo se puede hacer soldadura en pasta. Ya que todo de repente necesitamos algún microcomponente que queremos soldar y necesitamos un poquito de soldadura en pasta. Bueno, lo primero que hay que hacer es tener un poco de soldadura. En este caso yo calenté la soldadura, ya, lo puedo hacer con una mecha, en la cocina, como sea, y se calienta un poco de soldadura. Luego, en un papel, se toma una lija, del 80 puede ser, y se empieza a raspar. Se raspa un ratito, hasta que bote ese polvito. Igual si tienen un esmeril es mucho más fácil, pero en términos se necesita un poco nomás, no mucho. La verdad es que no es necesario que consuman todo lo que es la soldadura, solo con un poquito sirve. Ya tenemos como un ejemplo. Ya, ustedes pueden sacar un poco más. Bueno, eso es como una prueba, no es el total. Después con un poco de pasta de soldar. Y extraen un poco. Y lo pasan por la soldadura. En este caso esto es un poquito. Vamos a terminar de mezclar con lo que queda. Y se mezcla. Bueno, aquí yo igual estuve un buen rato sacando. ¿Ya? Y con eso tendríamos pasta para soldar. Y así de sencillo es. Solamente con eso tienen un poquito de pasta de soldar. Y es súper buena y efectiva para microsoldadura y todo lo que sean componentes más pequeños. Bueno, con eso me despido. Nos vemos. Chao.